Nyob zoo, zoo siab tau txais cov niam yau txiv tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus nyob thoob lub qab ntuj los koom kuv Thaj Mis Xyooj show rau hnub no na. Lub sij hawm no kuj yog thaum 11 teev mus 10 sawv ntxov nyob rau Minnesota. Hnub no kuj yog hnub Sunday lub 6 hli ntuj vas thib 15 2025 lawm. Es kuv kuj muaj lub ua kaj zoo tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus ua ke rau hnub no na. Es hnub no kuv kuj yuav tuaj tham xov xwm nyob rau hauv xeev Minnesota, tham txog tej huab cua nyob hauv nroog, nyob txawv xeev txawv teb chaws ua ke rau peb koom thiab tham txog tej xov xwm nyob rau hauv Minnesota no, tham txog tsheb khia recall rau nej txhua tus thiab no na. Tom qab ntawd lawm ces yog muaj ua kaj kuv tseem yuav tham tej xov xwm xws li yog tej nyuag tub lag tub luam los mus txhawb nqa kuv qhov channel thiab no na. Es ua tsaug rau nej txhua tus los koom kuv ua ke. Hnub no kuj yog hnub Sunday ces nyob rau nraum zoov a kaj sov li ntawm 70 tawm na, ces hnub no pos huab los mus rau li Monday ces yuav sov li ntawm 80, ces yuav los nag rau 10%. Los mus rau Tuesday mus rau Wednesday a kaj sov li ntawm 70 tawm pos huab na. Es kev tham tej huab cua nyob hauv nroog Ntxaib tham tso tseg li no. Es tau no ntxiv kuv coj peb mus koom saib tej huab cua nyob rau sab West Coast na, xws li yog nyob rau California, thoob plaws qab teb qaum teb California a kaj sov 80 90 tej ntawd na ces tshav ntuj. Mus rau sab Oregon, Washington State, sov li ntawm 70 tshav ntuj. Mus rau sab Central America nruab nrab teb na, Colorado los mus rau Nebraska los mus rau Missouri, Kansas City, a kaj sov 80 90 tshav ntuj, qee suam qee suam kuj pos huab. Los mus rau sab Salt Lake City, Utah sov 94 tshav ntuj, mus rau Des Moines, Iowa, a kaj sov 80 tawm los nag 70%. Dhau no lawm kuv coj peb mus saib nyob rau sab qaum teb ntawm teb chaws Amelikas, xws li yog North Dakota, South Dakota mus rau Wisconsin li Green Bay, Milwaukee, ces a kaj sov li ntawm 70 70 tawm pos huab na. Los mus rau Detroit, Michigan thiab Chicago, a kaj sov li ntawm 75 mus rau 80, ces muaj qee suam pos huab, qee suam kuj los nag thiab na. Dhau no lawm kuv coj peb mus koom saib nyob rau sab East Coast, xws li yog nyob rau sab New York, New Jersey, New Hampshire, los mus rau tuam ceeb Washington DC, los mus rau North Carolina, South Carolina, mus rau Pennsylvania, a kaj sov li ntawm 70 80 na, ces nyob rau sab tod ces los nag thoob plaws li na, los nag li ntawm 65 70% na. Dhau no lawm no ces los mus rau tom Alaska na, hnub no Alaska xws li yog tej huab cua nyob hauv Anchorage, Alaska ces sov li ntawm 59 tshav ntuj. Mus rau sab qab teb ntawm teb chaws Amelikas, xws li yog Texas, mus rau Georgia, los mus rau Oklahoma, a kaj sov li ntawm 80 tawm 90 na, ces muaj qee suam pos huab, qee suam kuj los nag li ntawm 60% thiab no. Mus rau sab Arizona, Nevada, ces tej huab cua sov 110, 112 tshav ntuj. Mus rau state Florida thoob plaws na, nyob li Tampa, Miami, Orlando, ces sov li ntawm 80 tawm na, ces pos huab. Los mus rau sab Hawaii, hnub no kaj sov 62 pos huab thiab na. Dhau no lawm ces tham tej huab cua nyob Amelikas teb tso tseg li no, ces tau no ntxiv tom ntej kuv coj peb mus ntsib los yog mus saib tej huab cua nyob txawv teb chaws. Nyob rau Canada mus rau Brazil, sov li ntawm 70 tshav ntuj. Mus rau Argentina thiab Mexico, kaj sov li ntawm 70 80 los nag li ntawm 50% rov saud thiab no na. Los mus rau sab EU xws li Fab Kis teb, Askiv teb, mus rau Italy, mus rau Germany, kaj sov 60 70 tshav ntuj. Los mus rau sab Moscow, Russia, mus rau tuam ceeb Kyiv, Ukraine, sov li ntawm 60 tawm 70, qee suam pos huab, qee suam kuj tshav ntuj thiab. Mus rau sab South Africa, hnub no kuj sov li ntawm 94 tshav ntuj. Mus rau Malaysia, Indonesia, kaj sov li ntawm 70 tawm 80 los nag 60%. mus rau Australia, hnub no kiag sov li ntawm 68 pov huab, mus rau Suav teb, Nyij Pooj teb, Xauj Kaus Lim, Taiwan, tej huab cua sov li ntawm 70 tawm 80. Ces nyob rau sab Kaus Lim qab teb mus rau Taiwan ces los nag li ntawm 70 percent, ho dua li ces yog pov huab na. Mus rau sab Thaib teb, Bangkok Thaib teb los mus rau tuam ceeb Vias Cas Nplog teb, mus rau Phoo Xab Vas Xiav Khuam los mus rau Luas Phab Npas, ces kaj sov li ntawm 70 tawm 80. Ces nyob rau Nplog teb Thaib teb ces los nag li ntawm 65 70 percent no na. Los mus rau sab Nyab Laj teb, Hanoi mus rau Philippines teb, Manila, ob lub teb chaws no ces kuj kaj sov li ntawm 90 tawm, los nag li ntawm 50 60 percent thiab no. Mus rau sab Israel, Iran, kaj sov 100 thiab 9 degree no na, ces sov kawg nkaus li. Kev tham tej huab cua nyob txawv teb chaws kuv tham tso tseg li no na. Es tau no ntxiv kuv coj peb mus koom tham txog tias peb cov tub cov ntxhais cov niam cov txiv uas lub caij sov no tuaj summer lawm, nej leej twg ho xav nrhiav hauj lwm ua part time, full time, mus teeb khoom, mus cashier tej ntawd los nej mus apply tau rau tom McDonald restaurant, mus rau Walmart, mus rau Aldi store, los mus rau Holiday gas station, ces lawv qhib hauj lwm part time, full time rau nej ua na. Thiab lawv kuj tseem muaj cov hauj lwm xws li yog cashier lauj, mus teeb khoom rau tom tej txee tej ntawd na. Dhau no lawm ces kuv yuav tham me ntsis txog hais tias nyob rau lub ntiaj teb no ne, cov kev txwj nkawm sib yuav es tsis sib haum xeeb es sib nrauj sib tso ntawd ne, nws yog qhab ne li cas los yog tias cov ratio, rate percent no ne nws zoo li cas na. Kuv yuav tham lub teb chaws tsis muaj sib nrauj ntau mus txog ntua lub teb chaws sib nrauj ntau no na. Es nej los koom kuv ua ke. Nyob rau India sib nrauj yog 6 percent, Nyab Laj yog 7 percent, Pakistan 10 percent, Iran 14 percent, Mexico 17 percent, Egypt 17.9 percent, South Africa 18 percent, Brazil 21 percent, Turkey 25, Colombia 30, Poland 33, Japan 35 percent, Germany 38 percent, United Kingdom yog Askiv teb 41 percent, New Zealand 42 percent, Australia 43 percent, Suav teb China 44, USA, United States na 45 percent, South Korea yog 46.1 percent, Denmark 46.5 percent, Italy yog 47 percent, Canada 48, Netherlands yog 49 percent, Sweden yog 50 percent, Fab Kis 51 percent, Belgium 53 percent, Finland 54 percent, Cuba 55 percent, Ukraine 70 percent, Russia 73 percent no na. Ces cov no ces txhais tau tias nyob rau ntawm Russia yog 73 percent ces muab hais tias 10 leej sib yuav no ces rau thiab xya leej sib nrauj no mas. Los mus rau li India no ces 6 percent no ces muab tham hais tias 10 tus no ces tej zaum ib tug los yog twb tsis tshua muaj ib tug ntawd sib nrauj no na. Dhau no lawm no ces kuv kuj yuav tham me ntsis txog tias nyob rau lub sij hawm lub caij lub nyoog no, Donald Trump kuj muaj tej xws li yog thaum lub 4 hlis ntuj vas thib 2 2025 ntawd, ces Donald Trump muab tej kev lag luam se no los mus rau 180 lub teb chaws. Ces lub caij lub nyoog tam sim no los kuj tseem tsis tau muaj ib lub teb chaws twg tuaj khom txog se rau Donald Trump los yog rau Amelikas teb no es ua qhov contract ntawd mus zoo li cas li no na. Yeej tsis tau muaj ib lub teb chaws li, tsuas yog tuaj tham tso tseg xwb no na. Ces Suav yog lub number ib loj tshaj plaws kev lag luam rau Amelikas teb thiab Amelikas teb mus rau Suav teb. Yog li ntawd no mas Suav kuj tuaj nrog Amelikas tham ob laj peb lwm lawm tiam sis yeej tsis tau dab tsi. Ces tam sim no mas lawv kuj tias Amelikas muab rau Suav li 40 50, Suav muab rau Amelikas li 10 tej ntawd yog, tiam sis peb tseem tsis tau pom qhov agreement hais tias yog tiag tiag no na, tham tso tseg lawm xwb os. Es qhov no yog ib qho kev phom sij rau teb chaws Amelikas thiab. Ces cov tab laj manufacture company, niaj hnub no peb niaj hnub mus yuav khoom noj khoom haus lauj, yuav khaub ncaws hnav lauj, yuav xov tooj lauj, electronic lauj, kho tsheb lauj, ib puas tsav yam na, ces yuav nce nqi tag nrho li. Yog li ntawd no mas kuv yuav qhia rau nej tias cov khoom nyob rau li Walmart, Target, Best Buy, Sam's Club, Costco, wholesale, mus rau CVS, Walgreens, mus rau li tej zaub noj, khoom noj khoom haus, txiv hmab txiv ntoo, los mus rau tej khoom hiav txwv xws li yog seafood, los mus rau li roj gasoline, los mus rau tej mailing service xws li yog koj mus yuav stamp, xa koj cov ntaub ntawv tawm los nce nqi lawm. Tsis tas li ntawd lawv cov package lawv deliver rau koj, xws li koj order online los lawv qhov price ntawd nce thiab na. Ces nyob li Amazon los tib yam nkaus. Ces qhov no yog qhov peb yuav pom tias cov khoom nyob rau tom tab laj ces lawv twb muaj ib co lawv twb pib nce lub tsib hlis ntuj lawm na, ces muaj ib co ces lawv tab tom yuav tso price rau, es kom peb mus yuav ces tus nqi nce, nws nce li ntawm 10 mus rau li 25% lawm thiab na. Es thaum no peb cov niam cov txiv, roj no mas gasoline los yuav nce nqi, khoom kho tsheb los yuav nce nqi tag nrho thiab no na. Es qhia rau peb cov niam cov txiv kom nej paub. Dhau no lawm no ces yog ib qho AP News breaking news na, rau hnub no hais tias yog nag hmo mas cov tib neeg pej xeem Amelikas lawv kuj mus protest against Donald Trump qhov new policy nyob rau pem administration, ces lawv kuj nim no kwv paib tawm tsam pem tsev dawb nyob rau sab California ti nkaus sab pem New York na. Ces lawv kuj tso paib hais tias No King America no na. Ces xav qhia rau peb cov niam cov txiv tias lub caij no li tag kis mus los lawv kuj tseem yuav muaj kev tawm tsam kwv paib pab thob rau li ntawm 2000 lub location rau li nag hmo hnub no tej ntawd tib si thiab. Es kuv xav nim no txhawb nej txhua tus peb cov niam cov txiv tsoom phooj ywg nej txhua tus tias yog nej tsis muaj dab tsi tawm rooj los nyob twj hauv vaj hauv tsev, nej ho mus laj mus kam los mus ces los hauv vaj hauv tsev xwb na. Es ib qho ntxiv ces yog nej ho yuav tawm rooj mus tab laj lauj, mus taug kev lauj, tej ntawd no los nej yuav tsum mus kom muaj khub li ob leeg uas tshaj ntawd ces yog haj yam zoo na. Rau qhov tias lub caij no ces tib neeg ntxub ntxaug heev li, ib tug tsis nyiam ib tug, ib tug ntxub ib tug, ib tug tawv daj ntxub ib tug tawv dub, tawv dub ntxub tawv daj, tej ntawd ces tej yam li no yeej muaj kev phom sij ntau tsav ntau yam. Xav kom nej muaj qhov no ceev faj thiab. Peb cov niam cov txiv, peb cov brother Hmoob, peb cov nkauj muam Hmoob, peb cov ntxhais Hmoob, lub caij lub nyoog no los kuj tseem ploj thiab no na, ces kuj tseem muaj li ob leeg peb leeg ntawd ploj lawm nrhiav tsis tau laib li thiab. Nyob hauv Amelikas teb no na, qhia no rau nej txhua tus, es no yog ib qho tseem ceeb rau nej thiab, es tshaj tawm li no rau nej txhua tus na. Ok, ces dhau no lawm no ces kuj yog ib qho kev, no yog kev tshaj tawm thiab, tshaj tawm hais tias nyob rau ntawm lub US National Defense Corporation, tus tswv yog President Ronald Reagan na, nws tsim tsa los ntawm 1980. Ces lub koom haum no yog ib lub koom haum tub peeb zeej nyob hauv Amelikas teb no, lawv muaj ntaub ntawv thwj toob, muaj license ua na. Ces nej yog ib tug thaj peeb zeej nyob hauv Amelikas teb no ces yog thaj npab los yog thaj luam nyob hauv zos na. Nej cov tub cov ntxhais, cov niam cov txiv, xws li yog nej muaj hnub nyoog li 18 xyoo mus txog li ntawm 60 xyoo, lub koom haum qub tub rog no lawv yuav tos txais nej, lawv yuav txais nej los mus ua tswv cuab rau lawv los tau na. No yog ib qho tseem ceeb rau nej txhua tus tias thaum nej los koom rau lub koom txoos US National Defense Corporation no lawm na, ces nej muaj nuj nqis rau nej tus kheej nyob Amelikas teb no, vim nej pab pej xeem Amelikas, nej pab nej tus kheej, ces nej yuav nrhiav laj nrhiav kam ua los nej promote tau. Nej ho tias nej yuav mus ua laj ua kam, nej mus nrhiav hauj lwm ua los nej yeej muaj xiv tso tau tias nej yog ib tug military nyob Amelikas teb no los tau na. Ces qhov nej yuav nkag es nej qualify mas nej yuav tsum yog US citizen, nej yuav tsum muaj clean record, ces nej yuav tsum muaj, peb yuav check nej cov background check los mus rau ntawm nej tus social tej ntawd tib si thiab na. Ces no yog ib qho koj qualify los mus ua ib tug pej xeem nyob rau hauv lub koom haum no thiab. Ok, ces kuv yuav tham me ntsis tias koj txoj kev volunteer, kev dag kev zog los mus pab lub koom haum ne yog dab tsi no na. Ces kuv yuav qhia rau koj hais tias qhov kev los mus nim no ua pej xeem ua lub tswv cuab rau lub koom haum no, koj muaj dab tsi pab rau lub zej lub zos los pab rau lub koom haum no no mas kuv yuav qhia rau nej hais tias xws li yog muaj tej huab cua phem los, muaj dej nyab zej zog los, muaj tej toj roob hauv pes kub hnyiab los, tej ntawd no los peb yuav kom koj mus pab FEMA. FEMA yog ib lub koom haum, lawv donate khoom ub no tej tuaj rau lub company lub FEMA ntawd ces lub koom haum ntawd mam li coj mus yais rau cov tib neeg raug kev txom nyem tej. Ces peb yuav cuav xab lab koj lub npe, yog thaum muaj tej yam kev phom sij li no ces thaum peb cuav xab lab tau rau leej twg lawm ces nws yog tus yuav tau mus pab volunteer pab rau FEMA na. Koj mus no ces koj cov phab tshab los ntawm lub koom haum rau koj, koj mus ces kev noj kev haus kev pw ib puas tsav yam ces koom haum yuav donate pab rau koj. Ces npaj no koj mus muab koj lub sij hawm mus ua hauj lwm pab rau FEMA, rau tej pej xeem raug kev txom nyem. Ces yog koj ua hauj lwm los tom company lawv yeej tso cai rau koj mus thiab no na. Es no yog ib qho legally ua tej yam li no rau peb nyob Amelikas teb no thiab. Yog koj yog ib tug pej xeem es koj los koom lub koom haum no lawm ces yuav muaj nuj nqis rau koj tus kheej. Lwm leej lwm tus los lawv yuav xam pom tias koj yog ib tug neeg muaj nqis rau koj thiab rau lub teb chaws Amelikas. Tsis tas li ntawd, cov kev pab koj yuav mus koom no ces yog xws li yog Red Cross, ok, Church Catholic Charity, mus rau hauv state thiab county emergency service, los mus rau tej hospital agency, mus rau emergency tej ntawd, los mus rau Hmong community xws li yog tej zaum nej ho mus pab lawv lauj, tej zaum ces lawv ho muaj tej yam fundraising lauj, tej ntawd los nej mus pab lawv. Tsis tas li ntawd los tej zaum muaj tej li culture, muaj ib tug neeg no nws muaj ib siab ob qig lauj, muaj tej tib neeg lawv raug kev txom nyem lauj, tej ntawd los nej mus pab lawv. Nej ua ib qho li honor guard rau ib tug tib neeg tau tag sim neej lawm, qhov no yog ib qho program rau peb, rau koj mus pab lawv thiab no na. Dhau qhov ntawd lawm ces nyob rau li local thiab tej ntawd los muaj emergency operation service los koj mus pab tau lawv. Peb muaj qhov kev qhia koj hais tias nyob rau hauv local hauv state peb yuav training koj kom koj yog ib tug tib neeg tias mus tua hluav taws vom los yog tias koj yog ib tug neeg yuav mus pab lawv lub koom haum FEMA no, yais khoom noj khoom haus lauj tej ntawd rau lwm tus los tej yam no peb yuav training koj thiab no na. Ces yog nej leej twg cov niam cov txiv cov tub cov ntxhais nej ho xav paub txog lub koom haum no ntau tshaj no ntxiv no los nej hu xov tooj yog 952-820-5052 na, 952-820-5052. Peb mam li nrog nej tham ntau tshaj ntxiv los tau thiab no na. Dhau qhov no lawm no no ces kuv yuav los tham txog tias tsheb khiam na, nyob rau ntawm AP News tshaj tawm los mus hais tias lub 3 hlis txog lub 6 hli ntuj no muaj cov khiam nws muaj teeb meem, ces lawv pom tau tias lawv qhov kuaj xyuas ntawd nws ces qhov teeb meem yog lub engine, lub cav ntawd nws kub hnyiab no na. Nej tsav tsheb mus rau tej teeb liab, mus nres stop sign tej ntawd ces nws cia li burn out lub motor no na. Ces qhov no ces yog ib qho tias roj dim pa, nws muaj roj lij uas nws muaj oil lij uas li cas ntawd ces nws burning out tau, nws muaj fais fab kub hnyiab uas tej ntawd thiab no na. Ces kuv yuav tham tias cov model tsheb no, yog nej leej twg ho muaj txog cov model tsheb li kuv hais no no los nej xav tsav nej lub tsheb lawm nej coj mus rau tom dealer lawv kuaj 17 tus digit code ces lawv mam li kho rau koj no na, ua ntej koj rov qab tsav dua. Ces lub tsheb 2014 txog 16 yog lub Kia Cadenza, lub tsheb 2010 txog 2013 yog lub Kia Forte, lub Kia Sportage, lub tsheb 2015 txog 18 yog lub Kia 900 model, lub tsheb 2011 txog 15 yog lub Kia Optima, lub tsheb 2011 txog 13 yog lub Kia Optima Hybrid thiab lub Kia Soul na. Lub tsheb 2012 txog 17 yog lub Kia Rio thiab lub Kia Sorento no na. Cov no yog cov muaj qhov recall na, es nco ntsoov tias lub engine component no yog kub hnyiab txais hluav taws no na, es nco ntsoov txhob tsa lawm. Yog nej muaj hom tsheb zoo li no, es hu rau dealer sai li sai tau na, es lawv mam li kuaj thiab lawv mam li kho rau koj no na. Es qhov no ib qho tseem ceeb rau nej txhua tus thiab. Rau qhov no lawm no ces tua Yaj muag tsheb rau tim Blue Dia Toyota. Koj xav yuav lub tsheb tshiab tsheb qub, koj hu xov tooj nrog tua Yaj tham tau na. Es koj qhia tias koj hnov los ntawm Thav Mis Xyooj YouTube channel, ces nws muab tau nqi pheej yig rau koj. Es tua Yaj yog ib tug neeg muag tsheb ntev los lawm thiab nws muaj pab xub pab kas txog qhov yuav pab koj yuav tsheb, nws qhia tau koj tias lub tsheb zoo tsheb phem thiab. Es koj hu tau rau tua Yaj yog 612-710-8747 na. Es hnub no ces kuv muaj lub o kaj tuaj ntsib kuv cov phooj cov ywg cov niam cov txiv nej txhua leej txhua tus nyob thoob qab ntuj li no xwb es vam tias nej tuaj tshiab los nej yuav tuaj txhawb nqa kuv thiab, es nej tuaj nias subscribe thiab nias taub teg rau kuv es kom tom ntej no kuv ho muaj cov clip video tshiab los koj thiaj li nrog kuv paub kuv pom thiab no na. Es zoo siab tuaj ntsib nej li no xwb, sib ntsib dua.